Patalapatu lo Samoa Entertainment TV ile amutango le fo iba yasu malue alo mai o atamua o le measo. Wa atoa ile mai yaso le nei le tasi le masina talu ona sui atu le fionga le palemia. Ile tofinga minista o tanga tasi ya simai. Le fionga fia me na o mimta afa sui atu e sulusulu Cedric Schuster. Peitai. Le lipoti fa kuata tau sanga al pulengo tulisi. O whama wina ile mawa e o le vai aso na whamana tua ile te wila lona tolu sfutolu. Sao noa ile whiongal palmi ile tāwo le te wila mo tangata ta whau mai. Ai o le atina ina o Samoa walo i ai foi. E le lipoti lea whaalkuata le pale mai o le mis Samoa lua o lua tolu lua o lua wha mo moe moana sa whaato a swanki. Ile lipoti tolu masina a le pulengo tulisi Julai i a Setema e whaasulva luafe ono se lau lus fulu tangata na taunu umayai. Tuso le valu tolu te sima le tolu pasene o le lima valu afe, tolu se lau wha valu le au whai, o tangata na taunu ui le taimila valeo le tausangalu o tasiva. I tupe maua mai le kuata wha mawina, e se lau lima sulu valu te sima le tolu miliona tala, tusa na o le ono ma le afa pasene, o le whaiti tia mai tupe maua, o le tausanga wha al tupe lua o tasiva lua o lua o, e se lau ono sulu iwa te sima le tolu miliona. O le vawe ona toe pale ma le lei mai tūlanga tau le tupe maua, mai tangata asia si mai. Na wha mawina ai le siti le sifuru lua pasene, mai le lua afe iwa se lau sifuru tolu, i le tolu afe lua se lau ono sifuru tolu ale tangata e whaalu. Ai le tausanga mai ai anuali i a Setema e se lau lua sifuru ono afe, lua se lau sifuru ono tusal na, o le iwa lua te si le lima pasene, o le se lau tolu ono afe wha se lau walu sul tangata asia si mai. Ma wha mawina mo le taimila balea, o le lua o sifuru iwa. O tupe mai le taimi wha mawina, e wha se lau lua sifuru lua te simal wha miliona ta la tusale na, o le wha male afa pasene o si ita iai, nailo le taimila balea lua o stasiva, sa wha se lau mal wha te simal ono miliona ta la wha tusa, e le tolu se lau wha sifulu le tupe e wha alu le tulisi, o le lua afe iwa se lau fitu sifuru tolu. Mātangi ai solonga le leo tūlanga tau tupe maua Samoa mai lea fo imitanga renga i le iwa māsina o taimi wha mawina o tangata tau nu. Mātangi ai leo no sita i atua tupe maua Samoa talu ona tatala tapu le koviti whaatusa le piriota wha mawina po le kuata wha tau sanga. Nisi o tala o le si ita i ai o le tau o palolo mai le afalita i le lita kuata o le kalone ma wha asolo atu le tasi le kalone palolo. Mai le lua kalone, 2 gallons, o se tau ele umawhai le malo o na whaia i aise wha ata tau, awa o le saolo tonga le nao le whai whaiva, ma le whai wha ato anga Samoa. Pei tai mo li mau le pololo mai sa vai o le pole stona e wha pena fo i tutuila, Amerika Samoa le pole stona e na mawai pololo, a ainga to a tele wha atusa, i ta anga ale tangata e to tasi. Wha atau pololo i le nei masi nau si ita i lunga, mai le salau lima sfulu, ile ofu palolo sa ono se fulu fitu fulu tala tau sanga taluai ofu palolo pe ama le pauna le mamafa mafa solo to lava ilunga le lima selau fafe tala ile tamai paelo pe ama le kalone male afalon tele atusa ile palolo Amerika Samoa e matua fa sa tapu lava ona fa tau palolo e maua ile fa sa ngata ya ne wa lenga beach sa no ile sunga tisa fa muli o le mea lofa mo tangata uma ai o le tangata e sawe tā palolo e le awhaina, ai tapu lava o na whaatau se palolo e mawatu i alenga, ma o le tusa fo i palolo maua, o lua i nei tau sanga, o le to e tusa lava, o masalomia po swing o le tau pe o iai fo i se isi taimi, o le po ma le tau sanga, o tā i palolo aile o iloa, swing o le si o manga o iai. O le mlai lele i tā funal ngā taifale mautinoa lava le titele pe tai, na fatia ai le au tā vaa, ona o le lefa ai te tau sanga o tuanai, o i nana tātou mōli mawina ai e lefa o ngā ina ni tāpalolo, e na o le asu mai lava, e le paelo ma whaatutu mua i a linga te tele, e pe o ulo whai whaalavelave, e uma containers e le tai o na ila palolo i le mlai wa lele i tāfuna, e le susu fo i se isi, a wai tutu lava i lunga o le ututu, ma tau ma whai o omi le paelo i lalo, a wawa mafia fia e le ese swasami, e lua lava tau sanga soo, o le sili el tolu sfruto sanga taluai o fōlinga na o le mafi fio le palolo le mlai valele i tāfuna, ai o moli mawina mai foi, le maua pea lava o palolo i manua. O malo umalava e iai ai tā lafu e atina e ai e pe unsau no le ministau tupe le fionga lau timu ia wale seva ai,
ilungo le TV le whakasa. Peta ele fausiol ta mau ai ngō Samoa e au on tanga ile malo le si umanga ia saunga le mu tangata. Ilona tūlanga wha minista o tupe e te tau lava ona tua yeise wa alele Samoa ilan saunoanga. Paulea ole awala e whai yeise leo o Samoa le whaataungo fio pa se seo wa alele. Ai maise ole taimile nei lea ua wha aititia ai talafu o Samoa le whaltupe lolangi. Ile tolu 5% o lona tamau ai ngā mali 5 mai wanga ba ai mo nisi ana ai talafu. Ai manatul minista tupe wa tauloa ona whaisa ma alele Samoa la vaia. O fiti wa pa u le 5% o lona tamau ai ngā na ai talafu mai le 2. Peta e o fiti e tele ana ai talafu. Ai o lopolo fiti lato wa lele wha atusa ia Samoa sa ngau lana wa lele. E mana umia ona le leiva ai wa lele awai tele lona afianga ili tamau ai ngā o so se malo. O le wha pisa o le minista o tupe. Isa wa lele mo Samoa o lana saunoanga ili wha atalnoanga ilungo le whakasa TV. O lo tau tongi le ai talafu ale Samoa Airways ai o le tāua wāwanua mai le whaltupe mo se ai talafu ai ia wha o ngā tonu foi. Ai o le wa lele la vaia wa tau ntanga i ai le malo. Ai mo le miliona tuli lo ai tu malo e 5 sultasi le tunu le usaunoa le minista o tupe lau timu ia wale seva ai. O le tuai la vauna amatu o le lisi o le wha maoninga mai komiti wha afoem tanga ruengo tinam tamai tai. Ai o le tupe ia wa mai ai foem tatia ese le 5 miliona o le tūsanga wha al tupe usavalia nei. O le komiti wha atono le miliona tā la le tanga ruengo tinam tamai tai la to te wha maonia li poti mai komiti wha itu malo. Ma wha matua tuailoa le miliona le ai tu malo ma le ai tu malo. O se wha manuianga ua pepese ai a inga mai tu malo ua tofu wilpaelo, mua vau, whanga vau, pa waia o suo o oso o sapelu tulo, ai ua tatalo e talo sia ai o atu leisi miliona. Ua mawhai ele miliona o na wha lei mauta nofo isi a inga 5 vai nu itua. Ele ngata ina o lo nofo pei fale o, ai le o iai se suawai paipa. Mo ni mawina o lo iai tane vai, ai se ilonga fo e timu whato amau se vai, ai o le miti le na, mo le aia inga o le miliona tā la le whaasoro le lumana e pe sa no le tamatau si ainga, ia whale whata na rio ngā ngai fo maunga lua, ia o atu se la asanga e whaale le ai whale no fo ainga, masif so soani le sua bai. E ile to e tuli lo ino le sulu o le file mua le tok manga moe pupuanga tia, na lau suai ile mai aso le nei, ile mote le isa vai. Sa tō whawhaile whio anga o tanga ma whaasolo tuai, ile whaaitu o sa lenga, peitai, o lo mulimuri ai lava lele i leo mai New Zealand, po ila ue to lua e langolango ina le wha moe na o lato wha mea lofa le 5 whetala, ma wha awa wai o na awai le sulu i upolu masawai. Sao noa le sunga atiu e tau, o na wha awa wai pea, o na whai wha alawi loa e sanga wha manatu ai tangata le tau o le file mu, ma le soi fua o tangata. Sao no le pristene sili niuli na jang e whaaftai ma awa Samoa i so se awala, e au fiai matalo sanga mo lia. O ta amilo to ele sulu le tu sa lenga nga ian e ile tu a sau, fa solo nei le tu o tane, fa solo ane le tu o teine, ma fa sale le anga mo sale lulonga le vaso nei. Kau Samoa Entertainment TV mai pia mana tumuai nei ko yaso sa po ngā tai au.